llyfr hapus iawn I bawb. Heddiw mae gennym gwmni ddwy arbennig iawn, sef Sioned Erin Hughes a'i nain, Margaret Brychyni. Fe wnawn ddechrau trwy gyflwyno chydig o gefndir Erin. Fe enillodd Erin fedal ryddiaith Eisteddfod Ceredigion yn Tregaron yn 2022, gyda'r gyfrol Rhyngom, a hithau yn 24 mlwydd oed, camp anhygol. Roedd yn fuddigol yng nghystadleuaeth y Goron yn Eisteddfod yr Urdd Brycheiniog a Maes Yfed yn 2018. Roedd yn ail yn y fedal ddrama yn Eisteddfod yr Urdd Sir Ddinbych, Llynedd. Roedd ei chyfrol gyntaf, Byw yn fy nghroen, ymhlith buddigwyr gwobrau tir na nog yn 2020. Graddiodd mewn Cymdeithaseg a Chymraeg o Brifysgol Bangor. Yna dilynodd gwrs meistr mewn ysgrifennu creadigol. Mae Erin hefyd yn un o ffrindiau prifysgol Angharad sy'n gweithio yma yn y swyddfa. Ac ymlaen yn awr I Margaret Brychyni, fel ei adnabyddir mae Margaret Hughes ydyw ei henw go iawn. Yn gyn aelod yng Nghangen Pencaenewydd, mae bellach yn aelod yng Nghangen Chwilog. Dyma un o'r aelodau gweithgar sy'n amryddawn ac yn llawn amrywiol dalentau. Cawson myfraint o ddarllen ei hanes yn y wawr 213-214 ar y thema Byw a bod yn bwydo. Ac yr erthigol yma ddewisiodd Dr. Gwenllian Lansdowne Davies fel yr un buddigol yng nghystadleuaeth Gwobr Patagonia yn 2022. Yr un flwyddyn, Margaret ddaeth yn fuddigol yn y gystadleuaeth grefft. Coeden unrhyw gyfrwng, unrhyw faint. Ac rydym yn dal I ryfeddu at y gwaith cain yn y goeden deuluol oedd wedi ei frodio. Mae yn adnabyddus fel cogyddes, a teitl erthigol arall yn y wawr ydoedd Gweu, Gwynio, Pwytho a Thrwsio, hefyd ar gael fel podlediad. A braf ydyw dweud ein bod yn medru gweud ein bod yn agos iawn at y 100 o bodlediadau, ac rydym yn ddiolchgar I bawb sy'n recordio, gwrando a chreu. Felly, gyda hynna o eiriau, fe gawn wrando ar y nain arwirius yn sgwrsio. Pnawn da pawb, mae Erin a finna'n edrych ymlaen am eich cwmni chi un a goll y pnawn yma ar ddwrnod y llyfr. A da ni am ddechrau hefo'r gyfrol Rhyngom. A ddaeth y llwyddiant I Erin wrth gwrs yn Rhegaron y llynedd drwy ddiennill y fedal ryddiaith. Gai yn gyntaf Erin ofyn I ti sut deimlad oedd ennill y fedal ryddiaith a sut oeddet ti'n teimlo ar diwrnod y seremoni? Diolch, Nain. Pan dwi'n sbio nôl, mae o'n teimlo fatha cyfnod mor bell I ffwrdd rwan, ond eto mae o dal mor fyw yn ynghoe. So os oes y sŵn cefndirol yn dod fyny, epus sy'n dod drwodd ydy hynny. Ia, sut deimlad, wel, ges I wybod yn ôl y mis Mawrth. Felly, o'n I ar ben yn hun yn fama yn y garafan, a dyma fi'n cael yr elwad drwodd. Dwi'n meddwl bod o'n un o'r toion na lle mae rhywun jyst yn hollol gegrws a ddim yn gwybod pa eiriau sy'n mynd I jyst denig o'i cega nhw mewn ymateb I newyddion fel la. Dwi'n meddwl na dydw I ddim yn cofio yng ngeiriau'n hun, ond nes I ddim rhegi neu'n byd. Nes I jyst gwirioni ac ia, oedd o'n ffordd neis o ddod â gwaith calad iawn at ei gilydd a gwneud yn siŵr bod o'n gweld gola dydd, ond hefyd yn fwy na hynny oedd o y llwyfan perffaith I ddangos y gyfrol gynta o waith I oedolion o'n I 'di sgwennu. Felly dwi'n meddwl o'na jyst, wel, go iawn, o'na
o'na werthfawrogiad dwbl yn yr holl beth, achos mae ni, wel, ar un llaw, o'n i'n gwerthfawrogi y ffaith bod y llyfr yn mynd i gael ei gyhoeddi o hynny yn gymaint o fraint yn ei hun, ond y ffaith bod i wedi ennill gystadleuaeth o hynny'n rhywbeth ychwanegol wedyn. Ag ar ddiwrnod y seremoni, dwi'n cofio o'n i a Dafydd yng nghariad i oeddwn ni yn aros ryw awr i ffwrdd yn y mynyddodd, ac o'n i'n swp sal, ac o'n i'n deud, o Dafydd yn mynd rownd y toriadau, ac o'n i'n dweud, please, a chi di mynd rownd y toriadau'n syth. Ac o'n i'n meddwl wedyn, gosh, dwi'n mynd i synnwyr o gwbl. Ac o'n i'n meddwl, be goblin dwi'n mynd i ddeud yn y cyfweliadau yma. Ond da chi'n gwybod be, da, o'n i wedi cael misod i baratoi. O'n i'n gwybod es Mawrth, a o'n i mor benderfynol na mwynhad oedd yr emosiwn oedd yn mynd i ennill y dydd. O'n i wirioneddol, ar ôl bob dim, o'n i wirioneddol jyst isio'r diwrnod yma i sylweddoli, wel, mae o gyd wedi bod o'i werth o'i wbath. A ia, mae di rwan yn awdur. O'n i wedi sgwennu yn y gorffennol, ond o'n i wedi sgwennu oedolion, ond ia, bo'r hyngom yn cael ei weld ar lwyfan mor groesawgar a chefnogol, a mod i'n gallu rhoi wbeth yn ôl i'r Steddfod, chi'n gwybod, ar diwylliant i gyd, ar iaith a bob dim, o hynny'n wbeth oedd wrth fod yng nghalon i hefyd. Dwi'n siŵr. Mi oedd y seremoni mor gartrefol yn digwydd bod drwy bod chdi'n nabod yr arferwydd yn iawn, a mi o'na amal i aelod o'r teulu ar y llwyfan hefo chdi hefyd, heb sôn am faint o'na ni deulu oedd yn aros yn awyddus iawn i ddilyn y seremoni. Da ni gyd wedi mynd drwy rywfaint o'r emosiwn oeddech chdi'n mynd drwyddo fo coelio neu beidio. Ond ta waith, mi dwi'n gwybod am gariad aruthrol Erin tuag at y bensal ers pan mae hi ddim o beth. Wel, yn ifanc iawn. Ond o lle mae'r ysfa yma i sgwennu'n dod, Sioned Erin? Dwi'n meddwl bod o, wel, mae'n dod eto, mae wbath sydd wedi wreiddio yna fi os o'n i'n ifanc, jyst talu sylw yma at fynd a dod dyddiol pobl, ffyrdd pobl o siarad, osgo pobl, goslef llais, bob un dim, jyst wirioneddol bod yn effroi'r pethau mae gyd. A dwi'n meddwl na hefyd bod o'n ffordd i wneud synnwyr o fyd sy'n gallu bod yn ofnadwy o gymlath. Dwi'n gwybod pan o'n i'n ifanc, o'n i wirioneddol yn cael traffath dod o hyd i'n lle yn y byd, a nath sgwennu wirioneddol naddu'r ffordd i fi mewn gwirionadd, a gwneud yn siŵr mod i cyrraedd lle mor gyffyrddus ac ydw i rwan efo fi'n hun ac efo mywyd i. Mi fysa'n anodd iawn meddwl sut fysa pethau wedi bod o'n i bai y byswn i wedi dod o hyd i sgwennu, achos da chi'n gwybod, dwi ddim yn siŵr os fyswn i wedi sgwennu o gwbl os na swn i wedi mynd y wael. Dwi'm yn gwybod os fyswn i wedi clusnodi'r amser na i fi'n hun, achos pan da chi'n ifanc, wel, dwi'n gwybod amdana fi'n hun, cwbl o'n i eisiau gwneud oedd mynd allan y mwynhau'n hun, ond o'n i'n methu wneud hynny. Felly gadw mhwyll, o'n i'n sgwennu, a o'n i jyst yn gobeithio fysa hynny'n talu ffordd yn y pen draw, fysa gen i wbath i ddangos am y cyfnod na o fethu cymdeithasu, methu bod efo'n ffrindiau a ballu. Ag mi ddoth yr amser, a mi ddoth o lot cynt nag o'n i wedi feddwl, a dwi mor ddiolchgar a ffodus o hynny. Ond ia, mae o wedi bod yn gynhaliaeth ac yn achubiaeth i fi y sgwennu yma. Felly dydw i ddim yn cymryd y peth yn ysgafn o gwbl. Dwi o ddifri am y grefft ers y dechrau un lle. A mae bydd y gwaith ar gyfer feddalryddiaeth yn agorad o ran ffurf. Pam nes di ddewis y ffurf y stori fer i wneud y gwaith? Wel, i fod yn gwbl onast, achos dydw i ddim digon... Sori, dwi wedi torri'r eich traws chi fan. Na, dim y gwbl. Wel, a bod yn gwbl onast, achos dydw ni jyst ddim digon o foi sgwennu un darn hir, un llunio'n stori hir. Dwi'n meddwl bod hwnna yn
goblin o gamp, a dydy ddim yn gamp dwi wedi meistrolio bell ffordd eto. Straeon byrion dwi'n troi at nhw wrth redd, a monologa hefyd, dyna, mae jyst yn rhywbeth sydd wedi digwydd yn naturiol, dydw i'n wedi meddwl am y broses, dwi jyst wedi troi at y ffurf. Ond hefyd, mae sgwennu straeon byrion yn ddisgyblaeth bwysig o ran gwneud yn siŵr bod bob gair yn talu am ei le, bod na ddim sgwennu gwastraffus yn digwydd, a bod chi'n gallu ffrwyno yn y llefydd iawn. Felly, dwi'n meddwl bod dwi'n meddwl bod mae straeon byrion wedi bod yn ffordd o gaboli hynny, o wneud yn siŵr bod y sgwennu'n gyflawn, a bod na ddim byd diangan yna lle. Dach ch'mod, dwi dal wedi, dach ch'mod, bosib dydw i'n sbio drwy'r rhyngom, dach ch'mod, unwaith yn cyhoeddi gwaith, dwi'n sbio drwyddo fo eto, dwi am ffindio typo neu wbeth felly. Ond, dach chi'n gwybod, ella swn i'n sbio drwy rhyngom wan, a swn i'n meddwl, gosh, mae eisiau tynnu hwnna o'na, mae eisiau tynnu hwnna o'na. Ond dydy hynny ddim yn ddrwg o beth chwaith, achos mae'n dangos datblygiad fel awdur. Dwi'n meddwl swn i fwy aniddig yn sbio nôl ar rhyngom a sylweddoli, o, does am byd swn i'n newid yn hwn, achos dydw i'n datblygu fel la. Felly, ia, dydy hynna ddim yn ddrwg o beth o gwbl, a pan dwi'n meddwl yn ôl i waith y goron, yn ôl yn 2018 o'n, dwi'n just yn meddwl, gosh, beth swn i'n newid yn honno. Ond ia, mae hynny gyd yn rhan o'r broses, a mae'n rhywbeth, mae yna dro optimistig iawn ar y meddylfryd yna. Mae angen gweld llefydd i wella o hyd. Dyna sut mae rhywun yn symud yn ei flaen a datblygu fel awdur. Dwi ydi darllen rhyngom beth bynnag dair gwaith ac yn cael blas bob tro ac yn cael rhywbeth newydd yn y gwahanol straeon. Ac a mi nes i ddarllen dipyn anaf wsos dwytha, deud y gwir, ac ofn. Os na un o'r cymeriadau oedd hi'n haws mynd i mewn i'w bywyd nhw, neu ella dipyn yn anoddach i fynd i mewn i fywyd un arall? Mae hwnna'n gwestiwn difyr ofnadwy. Dwi'n meddwl yr anoddach na i ddechrau fo hynny ella, y stori Hail Chwynog. Dach chi'n gwybod, mae'n stori sy'n gweithio am yn ôl, mae'r amserlen yn mynd am yn ôl lle. Honna'n sialens yn ei hun, ond hefyd y cymeriadu. Dach chi'n gwybod, mae yna dreisio'n digwydd yn y stori honno, ac o rai fi wneud ymchwil anodd iawn, a eisiau reit isel pan o'n i yn sgwennu honna, achos oedd hi mor drwm ac anodd i ddod o hyd i'r geiriau, i drio dal profiad sy'n mor, sut i hwnt i ddim byd, ddyla rhywun dynol brofi, mae e jyst mor uchych. Felly efo hynny, gysi goblin o draffath, pan da chi'n trio neud cyfiawnder wedyn, efo maint y cofiad, mae'n goblin o gyfrifoldeb i gymryd ymlaen. Felly, o hynny'n wbath, ond os o'n i'n mynd, so ni'n troi hwnna ar ei ben wedyn a meddwl yr hawsa, neu'r un dod fwy a naturiol, mi fyswn i'n gorfod deud adferiad yn un, y cymeriad Dan, nes i gymryd at y cymeriad yn anomnadwy, delio efo alcoholiaeth, ond eto yn gymeriad ofnadwy o garedig, isio newid i ffyrdd, a wedi delio efo lot o droma, ac nes i wirioneddol fynd dan groen y cymeriad yna. Ond hefyd, y cymeriad yn mam gu, felly oedd allan Sir Gafyrddin gan y cymeriad yn mam gu, ac oedd yng nghengariad i o'r ardal honno. Felly mi ddoth, dach chi'n gwybod, o'n i efo yng nghengariad am 5 mlynedd, felly mi ddoth yr acan lot fwy naturiol i fi nag o'n i di feddwl. Do'n i'm yn gorfod gweithio mor galad o gofio bod i mewn acan o ddim yn gynhenid i fi. Felly mi o hynny'n ofnadwy o ddifyr, ac eto cymeriad agos ata fi'n ofnadwy, a cymeriad anodd i
rhoi stop o'n i mewn ffordd, ond na rhywun eisiau gweld mwy o'i pharhad hi, neu dyna ni'n deimlo beth bynnag. Felly, ia, dyna swn i'n deud am hynny. Yn amlwg o'na sialens yn dod efo bob un, ond oeddech chi'n dod o hyd i ryw jyst rhyw linynna bach arian sy'n mewn i bob cymeriad, jyst rhywbeth bach annwyl a gadfwyn i ddal arno fo lle. Anwyldab yn llawn, o'n i'n meddwl, yn enwedig yn y cymeriad dan. Ond fedrwn ni fynd ymlaen, o'n i wrth y modd efo mam gu hefyd, siŵr iawn, ond mae yna straeon dirdynol iawn drwyddo fo. Ond a mae'r dull ymsonol sydd drwy'r dy waith di yn fama, oedd o, ysdi, pa mor bwysig oedd yr amrywiaeth na yn y gwaith fan hyn i ti? Fydd ysdi pan wyt ti gwahanol brofiadau ac yn y blaen sydd yno fo? Ia, siŵr. Wel, mae gennych chi dair haen mewn gwirionedd. Mae gennych chi yr amrywiaeth mewn profiadau, mae gennych chi yr amrywiaeth mewn acenion. Ie. Ia, o'n i am ddeud yn arach wan, a dwi wedi anghofio. Fi sy'n torri'r haen arall i fi. Diolch am poeni na, dim o gwbl. Ond o ran amrywiaeth mewn profiadau, mi oedd o'n bwysig i fi gan bod fi'n meddwl bod yna gymaint o bethau o bwys angen i trafod. Felly, oedd yn anodd i fi i ddod â fo i lawr i un peth a cadw un cyn ein stori. Da chi'n gwybod, o'n i wedi gwneud gymaint o ymchwil a di darllen gymaint i mewn i'r gwahanol bethau yma, ac o'n isio dod â bob dim i mewn i un lle. Felly, dwi'n meddwl, da chi'n gwybod, mae o'n gyfrifoldeb fel o'n i'n deud, da chi'n rhoi eich hun yn y sefyllfa yma, da chi heb brofi eich hun, a da chi'n trio neud cyfiawnder efo stori rhywun arall. Felly mae'r mater o hawl yn rhywbeth ofnadwy o bwysig yn y cyd-destun yna, a dydy o ddim yn rhywbeth dwi'n gymryd yn ysgafn. Chi'n gwybod, os gen i hawl i sgwennu am rhywun sy'n mynd drwy IVF, trais domestig, a ffwadur, da chi'n gwybod, dwi ddigon breintiedig i beidio bod wedi gorfod mynd drwy'n byd felly. Ond yr unig beth ych ei ddeud i gefnu'n hun ar hynny ydy, dwi wirioneddol isio sgwennu am y pethau yma achos maen nhw'n wirioneddol bwysig. Mae yna lot o bobl isio siarad am y pethau ond dyn nhw methu ffeindio'r geiriau. Felly os allai i ffeindio'r geiriau iddyn nhw, yna dwi'n gobeithio allan o ddod o hyd i gysur yn hynny. A'r unig beth arall ydy, da chi'n gwybod, o'na fisoedd ar fisoedd o waith ymchwil, fel o'n i'n deud, oedd raid wrth ymchwil. Achos pwy fyswn ni sgwennu fel arall, da chi'n gwybod, fyswn ni'n meiddio heb ymchwil cadar yn tu ôl i fi. Felly mae o hynny'n fater o'n i wirioneddol yn gymryd o ddifri. Ac ia, o ran yr amrywiaeth cywair ac amrywiaeth mewn acenion, da chi'n gwybod eto jyst i ddangos pa mor lliwgar ydan ni gyd a bod o'i gyd angen cael ei ddathlu. Dwi'n meddwl fysa lot yn deud eich bod yna lot o Saesneg yn y mam gu, ond eto mae hynny'n rhywbeth i ddathlu yn ei hun yn y marn i, fysa'r cymeriad ddim yn bodoli heb y neidio ymlaen rhwng Cymraeg a Saesneg. Sa'r cymeriad ddim yn argyhoeddi. Felly ia, mae'n bwysig dathlu bob un o'n ni'n gymysg o'ch i gyd, dwi'n meddwl. Ella cawn ni ddarlleniad bach byr gen ti Erin, os gweled i dda. Gawn ni weld beth sy'n yma. Ia. Felly, mae'r darn bach yma o stori Hel Chrinog o'n i'n siarad amdani. Union sy'n siarad. Roedd Elen yn fyd ar ei phen ei hun. Elen, mor addfwyn nes gwneud i bob un disgyn mewn cariad efo hi. A sut allwn ni beidio? Elen, yn hawlio'r stafell iddi hi ei hun, a hynny heb drio, a phawb yn dotio ati. Y noson gyntaf honno, roedd hi'n hardd yn ei hyder, ei llygaid fel rhydyd ei gwen yn dechrau newydd. Hithau fy ngwahodd i rannu'r cwbl efo hi a fi'n anderbyn ar amrantiad, gan mae Elen oedd hi. O'i chyffwrdd, teimlais fel petawn i'n dal y greal yn fy nwylo. Rhwng bys a bawd, gafaelais yn fy nghwbl a gwybod y byddai popeth o'r diwrnod hwnnw hyd byth yn ddim heb Elen.
Dyrdynnol iawn. Diolch Neu. Na, un peth dwi eisiau ofyn i chdi, ymhlith yr agwedda a ganmolwyd gan y beirniad, o dallu i ddangos nid dweud. Pa mor bwysig i chdi ydy darlunio neu awgrymu, wyt ti wedi sôn, ond pa mor bwysig ydy darlunio neu awgrymu i chdi yn dysgrifennu? Dwi'n meddwl bod yn bwysig dysgu pryd i ddal yn ôl, rhag deud gormod, achos eto dyna lle mae'r sgwennu fwy gwastraffus yn dod. Ond eto dwi'n mynd yn ôl at be mae Esych Milor a Gerwyn Williams wedi dweud fi. Felly Gerwyn Williams yn dweud dyle bob gair dalu am ei le, a dwi'n cofio dotio at y deud yna, a mae hwnna wedi aros yn agos ata fi. Ond hefyd, o beth oedd Esych Milor yn dweud, gymaint oedd ni yn ddisgyblion yn ysgol Botwnog, oedd i dalu sylw at grefft yr awgrym. A eto ffordd hyfryd o'i roi hi, dwi'n meddwl, just awgrymu wbath weithiau a dim gorfod i ddeud o'n blaen. Ond na gymaint o gelfyddyd yn hynny, dwi'n meddwl. Gwybod pryd i ddal yn ôl ac adael i ddychymyg gyda llennydd wneud gweddill y gwaith. Peidio rhoi bob dim ar blat fath awdur. Dwi'n meddwl bod hynny'n eithriadol o bwysig. A eto, dio ddim yn wbath mae rhywun yn feistroli yn syth. Does gen i ddim syniad os dwi wedi feistroli fo, pobl sy'n deud ar fi yn y beirniadaethau yma bod nhw'n gweld hyn. Ond mae'n beth calonogol iawn i glwad achos mae'n wbath dwi wirioneddol yn ymarfer. Ac ia, mi fyswn ni gorau diolch i ddau ffrind arbennig iawn i fi am hynny, Esych a Gerwyn. Chwa, maen nhw wedi bod yn, wel, athrawes a darlithydd yno fi, ond dwi'n meddwl un o'n ffrindiau gorau, felly dwi'n ofnadwy o ffodus o'r ddau ohonyn nhw. A dwi'n cadw i geiriau nhw i gyd yn dyn. Dwi'n siŵr bod chdi. Cyn i ni adael gyfrol yma symud ymlaen dipyn bach, os gen ti hoff stori o'r casgliad? Mi fyswn ni eto'n gorfod mynd at adferiad a mam gu. Dwi'n meddwl na'r... Ia, y ddwy yna, dwi'n meddwl, nes i wirioneddol gymryd at fy mwyn fy hun hefyd. Siarad am gansar terfynol, ond eto mae'n stori addfwyn iawn gobeithio. Nes i gymryd at hwnna hefyd. Nes i fynd â pethau gwahanol oedd wrth bob un stori mewn gwirionedd. Nath bob un dysgu pethau gwahanol i fi, a mae'n od deud hynna, achos na fi oedd yn neud y sgwennu, sa rhywun yn meddwl, oedd y pethau yma yn ym mhen i'n barod, ond weithiau mae angen ista lawr i sgwennu allan i sylweddoli be sydd wedi bod yn cuddiad tu mewn i fi'n hun, lle. Ond ia, ddim broses fendigedig, a dwi'n mor ddiolchgar i bob un stori am y pethau dwi wedi ddarganfod amdano fi'n hun, ond y pethau dwi wedi rhoi allan yna i'r Gymru sy'n darllen hefyd, lle. Ia, dwi'n fodlon, ynddo. Da iawn. Dwi'n siŵr bod llawer un ohono ni'r un mor fodlon.Wn i mlaen ipyn bach wan, a mi ti hefyd wedi cyhoeddi cyfrol i blant yn ystod y cyfnod clo, y goeden hyd. A y broses honno lawer gwahanol, oedd a ti'n mynd i'r chwmpas i mewn ffordd wahanol, mae'n byr debyg? Oedd hollol wahanol, achos eto mi oedd na fwy o fewnbwn o'r tu allan yn digwydd yn fan'na, oedd y plant yn gyrru lluniau ac o'n i'n sgwennu wedyn yn seiliedig ar eu lluniau nhw. Felly, dwi'n meddwl nath hynny wneud lot o les i fi yn ystod y cyfnod clo. O'n i yn y grŵp bregus iawn. Felly, da ni methu wneud pethau ymarferol i helpu fel byswn i isio yn y gymuned. Felly, o'n i'n meddwl, dwi'n wneud be allai efo'n sgwennu a wneud hynny rheithiol. Ond be hefyd, yr haen arall i hynny oedd bod o'n therapiwtig iawn i fi yn y synnwyr mod i'n cael benthyg dychymyg plentyn dros dro, lle. Ac o'n i'n gallu mynd i'w bydoedd nhw. A dwi'n mwyn gwybod oedd o'n rhywbeth reit chwareus
a diniwad a chwilfrydig yn y broses. Dach chi'n gwybod sy'n hollol wahanol i sgwennu am bethau difrifol fel dwi wedi wneud Siwr. yn rhyngom. Ond oedd o'n siwtio'r cyfnod yna yn y mywyd i'n dda iawn. Ac dach chi'n gwybod o'n i'n eithriadol o ddihyder fel awdur ar y pwynt yna. O'n i'n mynd drwy lot o bethau personol yn hun. A do'n i'n methu coelio'n hun fod fi wedi reid dach chi'n gwybod, i reid y sylw i fyny ar Facebook yn deud wrth blant yr eich hynny sgwennu llyfr ag ati. Ond ia, dwi'n synnu'n hun efo rhyw bethau dwi'n neud a synnu ar yr ochr orau yn amlwg. Ond ia, mi oedd hi'n broses wahanol, ond yr un mor werthfawr. A dach chi'n gwybod, ddoth Myrddin ata fi gyrru e-bost lle yn gofyn i gael cyhoeddi. Felly, ia, efo Carreg Gwalch nes i hynny, mae hynny wedi bod yn braf cael amrywiaeth o weisg i gydweithio efo nhw a bob un wedi bod yn gydweithrediad mor fendigedig lle. Mi oedd yr adag yna, yr adag y clo, mor dlawd i'n plant bach ifanc ni. Dwi'n siŵr ôl yr ymatab ges di, mae rhaid bod o wedi bod mor werthfawr i gymaint o blant gael rhywbeth fel yna ar y pryd pan oedd na ddim ysgol na dim byd. Difyr. Ia, wel be o'n i'n meddwl, oedd, os oedd y cyfnod mor ofnadwy o ddigynsail a dryslyd i ni fel pobl, sut fysa fo i'n plant ni, sydd methu am gyffred pethau i'r un lefel o aeddfedrwydd lle. Felly o'n i jyst yn meddwl amdanyn nhw a meddwl pa mor gymlath oedd y cyfnod iddyn nhw ac o'n i eisiau cynnig rhywbeth ysgafn oedd yn atgoffa nhw o'r byd hyd a lledrith yma a fel a lledrith fi'n jyst dianc iddo fo dros o lle. Ac ia, dach chi'n gwybod, dach chi'n deud, mae'n siŵr bod o wedi bod mor werthfawr i'r plant, ond oedd o mor werthfawr i fi fyd. Dach chi'n cael gymaint yn ôl. Nes mae i gyd jyst yn neud o yndi, mae'n talu ar ei ganfed i wneud pethau fel yna pan dach chi'n cael gymaint o werth yn ôl ohono fo. Felly ia, dyna swn i'n dweud i hynna, mae wastad yn gweithio ddwy ffordd, fath ydych chi dweud. O, cyn i ni dynnu tu'r terbyn, wyt ti di siarad yn onast iawn am dy brofiadau iechyd corfforol a meddyliol chdi dy hun, ac yn ddiweddar wedi sefydlu'r elusen mesan. Ni di ddeud chydig bach am yr elusen mesan os am ysgweli di da. Gnaf tad, diolch yn fawr iawn am ddod â mesan i mewn hefyd nain. Efo mesan, felly fel dwi wedi siarad yn gyhoeddus amdano fo rwan, dwi'n trio strio'r calendar yma bron syniad 2 flynedd rwan. 2 flynedd ôl nes i drio cymryd y mywyd yn hun. O'n i wedi bod drwy iselder a trauma a lot o labelu eraill yn gymryd goll i gyd. O'n i wedi bod drwyddo fo ers blynyddoedd, ond mi nath o wirioneddol gyrraedd pwynt gwael iawn yn ôl yn 2020, a wedyn yn Mai 2021 nes i ymgais i gymryd y mywyd yn hun. Ac wedyn i fi fod wedi gallu cyrraedd hedwi rwan, wel, dach chi'n gwybod, mae'n ofnadwy anodd meddwl mynd yn ôl i siarad am hunanladdiad ag ati, ond mae'n rhywbeth eithriadol o bwysig i fi yn yngwella i'n hun i wybod y gallai just lledaenu'r negas efo bobl eraill, o fod wedi cyrraedd pen pella un bod rhywun yn gallu dod yn ôl a bod yna fywyd ar ôl ymgeisio fel yna. Felly dyna di mesan pwyslais penodol iawn ar hunaladdiad yn hytrach na'r term yn barel efo iechyd meddwl, bod hunaladdiad yn greiddiol iddo fo achos dyna mae pawb yn naturiol, yn hollol naturiol ofn i drafod, ond dyna sydd angen i drafod fwyaf gan amla achos dyna sy'n gallu golygu'r gwahaniaeth rhwng bywyd a marwolaeth yn anffodus allan ni ddim
allan ni ddim cysgodi rhag y gwirionedd anferthol hwnnw. Felly, ia, dyna ydi mesan Elusa'n mynd ar ôl hynna laddiad. A dwi isio cysylltu efo cyrff iechyd meddwl eraill yng Nghymru rwan i wneud yn siŵr bod dim yn camu'r draed neu bag i sylwi ar y bylcha a gweld be maen nhw'n feddwl allai i gynnig lle fysa mesan yn gallu dod i mewn. Ac wrth gwrs, dwi ar ben yn hun, ond eto dydw i byth ar ben yn hun chwaith. Felly fi sydd sefydlu'r mesan, ond dwi'n hel tîm at ei gilydd, ond mewn gwirionedd mae yna dîm estynedig dros Gymru o bobl sydd wedi bod mor gefnogol ac yn cynnig gwiro bob ffordd i helpu. Felly mae hynny wedi bod yn galonogol iawn. Ac ia, cerwch chi. Na, mond isio dymuno'r gorau un i ti hefo'r Elusen a pawb sydd yn cynorthwyo am Elusen mor bwysig ac ydy mesan. Diolch. O'n i jyst ychwanegu, mae mesan, mwyn sefydlu Elusen, mae angen 5,000 o bunna, a da ni dros y 4,000 o wan. Felly, da ni'n agos, wel, dwi'n deud a ni, dwi'n gwybod na fi, ond dwi'n gwybod bod yna lot mwy o bobl ynglyn â'r holl beth hefyd. Felly, ia, mae mor agos wan at gyrraedd y pwynt na lle allai y gwaith go iawn ddechrau. Da chi'n gwybod, dwi wedi bod yn neud yng nghyfaliadau bach i codi ymwybyddiaeth, ond dwi eisiau bod yn fwy gweithredol wan ac gwthio'r cwch i'r dŵr, felly da ni'n agos iawn at gyrraedd y ffigwr yna, felly. Ia, croeso i chi ddilyn Elusen Mesan ar Instagram a Facebook. Dydw i ddim cweit wedi cael gwefan eto, ond mi ddaw hynny. Daw ddysgwr y daw o. Diolch. Dymuniadau gorau un i ni. Ond i gloi wan, mi ddudis di mewn ysgrif yn golwg yn ddiweddar, bo chdi am ganu'n iach i flwyddyn 2022 a wynebu blwyddyn 2023. O beth sy ar y gweill gyn bellad a bod ysgrifennu neu gyhoeddi yn y cwestiwn a be gawn ni edrych ymlaen amdano fo. Wel, dwi ar hyn o bryd, penwsos ar ôl penwsos yma, dwi'n mynd i aros yn Hynnewydd am benwsos bach yn y bwthyn, a dwi angen sgwennu drama fer ar gyfer Theatr Genedlaethol Cymru yn fanno. Felly mi fydd y drama fer honno'n cael ei dangos yn y Steddfod Genedlaethol ynghyd efo adferiad a mam gu, felly mae'r ddwy stori yna'n cael ei addasu fod ar lwyfan. Felly darna bach byddan nhw yn Caffi Maes B, dwi'n meddwl, a chydig o waith fel arall. Felly mae hynny ymlaen i rwan. Dwi'n gweithio'n agos efo Llenyddiaeth Cymru ar brosiectau cyffroes, a dwi yn cynnal gweithdai llesiant mewn ysgolion, neu yn ysgolheirionydd yn benodol ar hyn o bryd, ond gobeithio fydd yna barhad i hwnnw'n bellach wedyn. Dwi yn neud cais i Gyngor Llyfr Cymru i gyhoeddi cyfrol olau micro a cerddi i'w cyhoeddi dechrau flwyddyn nesaf. Felly dwi'n sgwennu wbath bob diwrnod o'r flwyddyn fel da chi'n gwybod nain. A dwi'n cyhoeddi nhw ar Instagram dan myfyrdod 365. 365. Dwi wastad yn deud hynna. Myfyrdod 365 di enw'r cyfrif. A maen nhw ddarn o le micro neu gerdd yna bob diwrnod, felly mi fydd yna gasgliad o bob dim gobeithio mewn cyfrol, felly dwi jyst yn croesi bob dim i pethau drwodd. Gawn ni jyst gweld. Ia, a lot o bethau llawrydd fel arall, a gweithio fo'r lolfa dan ddiwedd Mehefin, ac edrych ymlaen i weld beth dda wedyn. Wel, difyr iawn. A mae nain wrth i bob bora hefo panad y goffi yn darllan y gwaith oedd ar yr Instagram myfyrdod 365. Diolch. Diolch yn fawr iawn i ti, Erin. A dymuniadau gorau un efo bob peth. Diolch yn galon. Diolch yn fawr. Wel, dwi'n siŵr bod chi am i fi ddiolch i Margaret ag Erin
Dwi'n hoffi esboniad Erin o'r gair ysgrifennu. Ffordd i wneud synnwyr o fyd sy'n ofnadwy o gymleth. A wedyn nath hi mlaen i weid, dod o hyd i sgwennu yn gynhaliaeth a gychubiaeth i ni, fwy o ddifri am y grefft, a gwir pob gair. O'n i'n hefyd yn hoffi'r ffaith bod i am wneud cyfiawnder gyda maint y profiad, felly mae'n amlwg bod hi'n ymchwilio yn ofalus iawn cyn mynd ati i greu. Ac wrth gwrs, yr darlithydd yn y Brifysgol, Gerwyn Williams, dylai bob gair dalu am ei le. Na chi ddisgrifiad hyfryd yn tyde, dylai bob gair dalu am ei le. A wedyn nôl i'r ysgol uwchradd, lle oedd Esyll Meilor yn athrawes, a un o hoff athrawon Erin o beth dwi'n deall, i dalu sylw at grefft yr awgrym. A dyna braf yn tyfe, talu sylw at grefft yr awgrym, gadael i ddychymu gyda'r llenwr wneud ei waith. A dwi'n siŵr bod chi fel fi am ddymuno'r gorau i elusen mesen, a bydd llawer un ohono ni, nid yn unig nain, yn edrych ar myfyrdod 365 bob diwrnod dros baned o goffi neu de. Yn anffodus, oherwydd salwch, nid ydyw Erin wedi llwyddo i ymuno gyda ni heddiw, ond diolchwn am ei gonestrwydd. Felly, os oes gyda chi gwestiynau, dwi'n siŵr bod Margaret, os newch chi ddadfudo Margaret fach, fi'n siŵr fydde Margaret yn hapus i ateb cwestiwn neu ddwy fach falle. A na i ddechrau gyda'r cwestiwn cyntaf, os ych chi'n hapus. Sut deimlad ydoedd cael gwybod fod Erin wedi ennill y fedal ryddiaith? Da chi'n clywed i, ti gweld? Odyn yn berffaith. Tro cyntaf un i mi ddadfudo fy hun i siarad efo ne. Dim addeuwch i mi i gyd os by'n alanast. O'n i wedi cael dipyn o brofiad, cyn profiad yma i Erin wrth gwrs, o gadw cyfrinach. Ar wahân i mod i'n eitha profiadol, bryn bynnag am gadw cyfrinacha. Pan mae gennych chi deulu mawr, mae o'r peth gyntaf da chi ddysgu, cofiwch. Ond o'n i wedi cadw llawer i gyfrinach eisteddfodol ac ati hefo Erin. Ond rhyw bnawn yn ystod y misoedd ymhell cyn yr Eisteddfod Genedlaethol, mi oedd eiddion y gŵr a finna'n cerdded i mewn i'r gegin yn gartre Erin, Mochres. A Erin yn eistedd gyffyrddus braf efo'i ffana. Dach chi'n gadw cyfrinach arall nai? A dyma oedd y gyfrinach. Wel, na fo, oedden ni'n falch ofnadwy o'r fraint o gael. Ia, mae'n dyn i 70-80. Da waith, o honno no, Mary roedd chwarae. Sori, oedd rhywun arall wedi dadfuno fyna, Margaret, cariwch chi'n mlaen. Odi, yn iawn nawr, odi. Oedd o gynnau un byd arall ar hynna, dim ond hynod o falch o'i llwyddiant i, wrth gwrs, a dymuniadau gorau un iddi'r dyfodol. A dwi'n siŵr, a dwi yn edrych ymlaen yn ofnadwy i gael beth da ni wedi bod yn ei gael yn ei myfyrdodau hi fel casgliad. Dwi'n siŵr gnewch chi gyd fwynhau hwnna. Dwi'n mwynhau bob un ohonyn nhw. Mae bob un mor wahanol a rhywbeth arbennig i gynnig yn bob un ohonyn nhw. Ac oeddech chi yn yr Eisteddfod yn Tregarwr? O'n. A mi reitho nhw anreg i mi yn Tregaron hefyd o fod yn eistedd am oria yn y pafiliwn. Mi gafodd y gŵr a fi'n ar Covid gynnyn nhw. O na! O profiad nhw chi byth yn ngofio felly. Un o'r pethau o'n i'n meddwl oedd yn ddoniol iawn ar y cychwyn, bod hi wedi sôn, bod Erin wedi sôn, mynd yn syth o amgylch y troiadau a'r ffordd
rewl fynyddig o amgylch Tregaron. Dwi'n credu bod dim un ffordd syth i gael ar yr mynyddodd o amgylch Tregaron. Felly Na. wedi creu rhyw ddarlun yn dwy o troi gweud Ceren syth a bod y troiadau ofnadw yma na. Ie. Na i nôl o'ch chi nawr te Margaret, un cwestiwn fach sy'n gen i a wedyn agora'r llawr i weld os rwy'n arall. Be sy'n rhoi'r pleser mwyaf i chi? Sa'ch dwi'n gwybod bod chi'n dda am goginio, chi'n dda am rodio, chi'n dda am sgwennu, ond beth sy'n rhoi'r pleser mwyaf i chi'n bersonol? I ddeud wrth bawb i ddechrau, tydw i ddim yn ysgryf enwraig. Dwi'n mwynhau rhyw fymryn bach fel gnes i i'r wawr, ond dwi'n cael llawer o amser i feddwl am ysgrifennu a deud y gwir. Dwi yn hoff iawn o ddarllen, ond dim o gwbl yn ystod y dydd. Dwi'n darllen ar ôl mynd i'n ngwely gyda'r nos. Mae diwrnod yn rhy brysur braidd. Ond mae rhaid i mi ddeud, dwi'n mwynhau gweu, dwi'n mwynhau mwy bellach ar gweitho. A wedi ymuno â Cymdeithas Frodwaith Cymru a Joyce Jones yn Griciaeth. A mi dwi yn mwynhau'r pwyso yn fawr iawn. A sawl samplar wedi wneud dros gyfnod y clo a bob peth. Dwi yn mwynhau hynny. Ond ers dalwm, o'n i'n mwynhau coginio yn fawr iawn a cystadlu mewn sioia a bethau felly. Ond dwi'n dal i goginio, cofiwch de. Ond coginio sy'n cael ei fwyta sydd bin. Felly, os rhywun arall a cwestiwn i ofyn i Margaret, croeso chi ddadfudo neu rhoi'ch llaw lan neu wafio arno ni, neu gofyn yn y chat os oes well gyda chi wneud hynny. Rhywun â cwestiwn yma? Os Mererid. Margaret, ges i'r sgwrs yn ddiddorol iawn, ond ydych chi'n credu bod rhywbeth arbennig yn y berthynas rhwng nain a'i hwyrus? Mae rhan fwyaf ohono ni wedi cael nain yn tro, ac rwy'n falch cael dweud bod gen i hwyrus. Ac mae'r berthynas yn un annwyl, ond mae wedi gwreiddio'n ddofn iawn. Beth ydych chi'n meddwl amdano fe? Mi dwi'n cydweld â bob gair sydd gynnach chi. A mae o ddigon anodd i'w ddisgrifio, mae o jyst yn bod, dwi'n meddwl, mae o yna. A mae'r ffyddlondeb yna bob amser. A gen i dipyn ohonyn nhw, mae gennau feddwl mawr o bob un wrth gwrs. Ie, maen nhw'n fendithion rhyfeddol. Maen nhw yn fendithion ydyn nhw. Fendithion ydyn nhw'n wir. Rhodd ydyn nhw i ni de. A da ni'n gafal yn dyn yn y rhodd honno, a gyfalch ohoni. Ie. Diolch. Diolch i chi. Cwestiwn arall gan rhywun? Gai, Merws yma. Gew trwy'r Merid. Gai just deud, dwi'n siŵr bod y berthynas yna'n gweithio ddwy ffordd hefyd. Erin feddwl byd o Margaret fel nain, achos yn ddiweddar oedd Margaret yn cael ei phen-blwydd yn ddiweddar a mi oedd Erin wedi sgwennu cerdd i nain, oedd yn mynd at galon rwy'n. Ydyn dwi'n meddwl bod y berthynas yr un mor ddwfn y ddwy ffordd. Paid a deud gormod wan, Meryl, neu fe'n criol i. Ond mae wir dydy Margaret, oedd hi'n gerdd arbennig. Oedd arbennig iawn. Oedd. Diolch. Oes yna gwestiwn arall? Neu sylw? Delyth Sima o Bonded y Lais. Siwr di chi, Delyth? Fi wedi cwrdd â Margaret y nain lawer gwaith yn yr ysgol breswyl. A fi wedi dod yn ffrind annwyl i fi, wedi cael ei hanes i, wedi dilyn Erin dros y blynyddoedd. Mae llun hyfryd gyda fi o Erin yn cael ei yn yr gorlan llynedd. Fi yn prawd ohoni. Cofio'n atoch chi gyd. Diolch, Delyth. Diolch yn fawr a cofio'n atoch chi. Dwi'n medru'ch gweld chi ar y sgrin am ryw reswm. Dyna fe. Cofio'n cynnes iawn atoch chi. Mi gwelwn i chi yn Bwllheli. Dyna fe, ie. Hwyl fawr blaen. Tara, Delyth. Diolch. Am hyfryd clywed bod pobl wedi dod yn ffrindiau yn y penwythnos preswyl. Ia, wir.
Ie. Nawr, ble ni wedi bod bore yma coeliwch neu byd o'n trial cael trefen ar ben wythnos preswyl Aberystwyth, Pant y Celyn yn Ie. Ysmedi, felly mae yna ddatblygiadau ar y gweill. Da iawn. Unrhyw un arall â cwestiwn? Pawb wedi swyn gyfareddu gyda'r sgwrs, dwi'n credu. Wel, diolch o galon i'r ddwy ohonoch chi ac i bawb sydd wedi ymuno â pnawn yma. Mae y dair sydd wedi ymddangos ar glawr y wawr yng Ngeuaf 2022 yn cynnal gweithgareddau Zoom i ferched y wawr. Mae noswaith Esyll Meilor a Glenys Roberts bellach ar gael ar YouTube, a bydd noson yng nghwmni Meinir P.S. Jones a'i mherch Cassia William ar yr 8fed o Fawrth am 7 yr hwyr. Yn dilyn hynny bydd Rhianwen Roberts, Merched Anweledig De Affrica ac Asia am 5 yr hwyr hefyd ar yr 8fed o Fawrth. Y ddwy sesiwn i ddathlu diwrnod rhyngwladol y merched. Yna, ar y 30 ar 20 o Fawrth, bydd Doreen Martin yn coginio ar gyfer y Pasg am 7 yr hwyr. Yna, 19 o Ebrill, byddwn yng nghwmni Megan Llun yn sgwrsio am ei siop ddillad newydd yn y Bala am danat am 8 yr hwyr. Diolch o galon i chi i gyd sydd wedi ymuno, a gobeithio byddwch chi'n mwynhau gweddill ddiwrnod y llyfr. Dwi'n amen nawr, falle, oeddi Jill gyda ni mynd i weid gair bach? Oeddi Jill gyda ni? Neu ydi Gaenor yn dod i fewn? Methu gweld Jill na Gaenor ar hyn o bryd. Dyma fi Gwen. Doeliwch chi ddim yn de, ond oedd ymlaen gennau ac o'n i'n peintio'r sgyrting o dan y ffenest y fancw. Mae'r lle mae i draed i fyny ers mis, ond dwi yn cyrraedd y diwedd. Dwi wedi clywed bob gair ar y eistedd mae trwyddo fo. Gai ddweud gymaint ydw i wedi fwynhau ar y ddwy. Fel oedd rhywun arall yn dweud, oedd yna anwyldeb rhwng y ddwy yn doedd, oeddech chi'n gallu deimlo fo drwy'r sgwrs i gyd. Nain ar wires yn de, mae o'n berthynas arbennig iawn yn dydy. Ond diolch i chi, Margaret, am holi mor ddydau drwyadl, ond gonest hefyd, chwarae teg, ac i Erin am ateb mor dda. Wan Will, oeddech chi'n ymwybodol o'r fel yr ymchwil a'r teimlad oedd di mynd i greu y straeon yma. Mae'n allu mawr yna dwi'n credu yn does. Ac oedd hi ôl gwaith, ôl ymchwil mawr arni hi. Diolch yn fawr iawn ar y fi fwynhau y fawr, bo fi ar ymhedwar y fancw. Diolch yn fawr iawn i chi, Margaret, a cofiwch ni at Erin os nad ydy hi dda. Diolch. Diolch o galon i chi gyd am ymuno â ni pnawn yma. A Margaret, diolch yn fawr iawn i ni wir yn gwerthfawrogi bod ni wedi cael sesiwn arbennig i ddathlu diwrnod y llyfr. Ac os oes rhywun yn darganfod llyfr difyr iawn, rhannwch y manylion gyda ni fel bod ni'n cael gwybod i weddill aelodau Cymru. Diolch o galon i chi gyd. Diolch yn fawr.